Ndi kulandireni ku program ya lero ya Gwede tabwera kuti tizazukuta nkhani zosiyanasiyana muja mmene timachitira nthawi zonse kulankhula chilungamo cha nkhani mmene ikukhalira osatenga mbali koma kungonena zona zokha timathokoza kuti mmakhala pamenepo kuyitsatira program imeneyi ya Gwede. Ine ndi Selina Dumbula. Program imeneyi amene amathamanga nakafufuza kuti kodi nkhanizo zikuyenda motani nkubwera pano kuzatifotokozera ntchito imeneyo amayigwira ndi Bambo Steve Konobanda. Mundilole ndiwalandire kuti leronso atizikutire nkhani zimene tabwera nazo tipemphe kuti inu mukhale pomwepo. Muli bwanji Bambanda? Tili bwino. Takulandirani program ya lero. Zikomo kwambiri. Isikomo. Tiyamike Mulungu. Mwamuthokoza ndapatsa moyo tsiku lina adzatitenge. Ndipo chomwe titakayankhe kwa Mulungu mmene ntchito zathu zidaliri. Ndimakamba kuti chipani sichingakupulumutse. Ndale sizingakupulumutseni. Mpingo sungakupulumutseni. Iko basi. Koma inu nokha machita zanu zomwe mumachita ndi kukhala ndi anthu pa dziko lino lapansi. Umapita wekha mmene unabadwira. Ndipo abusa ansembe amanotilandirani mzimu wa Steve Banda. Samanotilandirani mzimu wa managing director Steve Banda. Kumanga twekusuti maudindo ndichina chilichonse chimakisiya chachikulu nkukhalirana bwino chikondi ndi umunthu. Ndomwe timalimbikitsa pano. Ndalezi sitidya. Ndalezi otitukwanane, otimenyane, otifunirane, tichitirane sanje, otikawane, ena machikulenga njoka. Njoka ati kugawa ma business anzanu. Zimene zija sizingatufise kina kulikonse. Kwa Mulungu ndi zinthu zopanda ntchito. Supita ndi njoka ayo mbogosi. Nzoisiya. Chachikulu ndi chikondi ndi umunthu. Kukhala ndi chikondi ndi umunthu. Dziko lathuli tidzalimanga pasanamira zoyenera. Ndipo chitukuko sichizavuta. Fa zinthu zina timangoloza adindo. Koma ifeyo anthu wamba patokha. Chikondi ndi umunthu okondana tokha. Tili nawo. Ndithutu. Chabwino, mwindizolengeza ngati. Atiri yambani. Chabwino. Tiyambe nkhani zathu Mababanda. Nkhani yoyambirira khoti la zuzula polisi kamba komanga anthu asadachite kafukufuku bwinobwino. Selina, izi zikudza pamene anamangidwa busa Livingstonia Synod mpingo wa CCAP. Mu Livingstonia Synod chigawo cha kumpoto Reverend Kondwani Chimbirima Gondwe atapita nawo ku khoti. Adamanga ati pa mlandu okhuza nkhani yosagwisa bwino ntchito makina internet. Akuti zomwe akuganizira kuti analankhula zinthu zina zomwe akukhuza kuti ndi zobweretsa milandu, zobweretsa pungwepungwe. Akuti patachitika ngozi ya ndege. Adalankhula zinthu zina. Ndewo adamanga lolemba lapita lija kuzuzu. Usiku omweyo ananyamula kumapita nawo ku Lilongwe. Nde kumeneko adapeza kuti iye adapita nawo ku khoti kenako adakasunga kumaula dzulo pomwe apatsa belo. Ndipo apatsa belo khoti danena kuti akuyenera kuti apolisi asanamange munthu adzifufuza mokwanira. Chifukwa amene iwo adamanga kuti pa mlandu umene okhuza kuti cyber crime related offense zokhuza malamulo a internet lolemba lapitali adatengera kumeneko ku Lilongwe. Ndipo tinaona azibusa mpingo wa CCAP amu Livingstonia Synod akupanga kampu ku area 47 kupanga mapemphero kunena kuti mbusa wawo atulutsidwe zulo zatheka. Tili pankhani mweso ngati National Advocacy Platform nawonso anadzudzulaso mbali ya polisi ndi aboma mangidwe yawo anthu makamaka pokhuza nkhani imene ya Electronic Transaction and Cyber Security Act lamulo lona nkhani zenizeni zokhuza za pa internet imene akupangira. Chifukwa anthu amamangidwa kuti mwina akamba nkhani zabodza, mwina anena chinthu chobweretsa chiopsezo, koma kuna kuti mwina zina ndi zina zimene akupangira apolisiwa kapena kumbali ya bomawo ndikungofuna kuphwanya maufulu a anthu. Komanso mwina akufuna akupepusa malamulo akulu a dziko lino pogwiritsa ntchito lamulo limene la Electronic and Cyber Security Act. Funso ndikumanena kuti kawirikawiri zimadabwitsa kuti apolisi amamanga munthu asanafufuze. Mudzatsate milandu ya anthu ena
munthu amanga apitane ku court apolisi akapempha court ati mutonjezere masiku ena 7 to 45 mumanga bwanyi munthu musanafufuze ilinso bifunso ndipo zomwe analankhula a magistrate powapatsa belo abusa amenewa zimadabwitsa kunena kuti apolisi amanga Steve chomwe amangira samachidziwa akwamanga putulusa issue warrant of arrest amamanga fanyani koma muzaona kuti amenachi amakhala ma orders kuchoka kwa anthu ena ake andale anthu ena ake tapita takantengani wakuti palibepo mlandu weniweni and muzaone milandu yotero pamapeto pake anthu amawina kena kuti yapepo za compensation apolisi akongozana na kuti kufuna muonjezere masiku ena tifufuze bwino muzo kuti mlandu umene pamapeto pake munthu anojama wina apolisi jama kuti alibe facts ina yonse kukhoti kwanakanika tikupereka kubweretsa umboni kunena kuti kodi timateri sukuti watha ukupitirira lifake khoti satani lapereka komanso pali chinthu china mulandu munthu wala kwa ku Blantyre mlandu wala kwa ku Blantyre choma mtengera kumpitisa kulilongo kukhanya malamulo a dziko lino omwe umapereka ufulu wa munthu amene ali womangidwa kapena amene ali woganiziridwa wani kumakhala ngofuna kumpanga kaya embarasi munthu uja kakufuna kumukhaulisa akasoka muona omwe yandikira mulandu omwe walakwa konko ndikomwe umatengedwera konko chabwino ngati ndinakaba kulilongwe koma ndathawira ku Phalombe ndimayenera ndichokisedwe ku Phalombe ndipite kuti mulandu ndinapalamula kutiko kumeneko koma mulandu ngati ndapalamula ndili ku Blantyre kunoko sindingatengedwe ku Blantyre kuno kumapita kulilongwe kumapita kunzuzu ndikungofuna ati kukhaulitsa akuti akhe madzi zomwe pamapeto pake bazati tukulipira nazo ndalama zambiri kodi ndi akatulutsa amapasa transport yobwerera kwawo samapasa zo transport komanso kumakhala kulakwa ndakambakali pa malamulo kuti munthu uja mukumuphwanyira ufulu wake munthu uja amene okhandi ufulu onana ndi loya ndazibali yake ndemwakantalikitsa kutali nkhani ya chani zimene zijazi mupeza kuti amanga munthu kulilongwe atakamusiya ndende yakunkhota kuti ndi zichani abaleni so awa wamakhala ma orders ochoka kwa anthu ena ake akuwauza mwina apolisi akhala kupanga zilizo zimenezozo malamulo a dziko lino zimenezozo satani sakamba sakulola tiyena apolisi komanso amene andale amakupatsani ma orders iwo adzikhala ndikutsatira malamulo akuti chani mukapita ku office ya attorney general mukapeza kuti zipepeso zomakupempha anthu milandu yambiri imakhala amene apolisi sanagwirira zongonyamuka basi ukangumutenga tsono tisamamangani pofuna kufacha zifukwa za ndale tiyeni tichotseni ndale pachina chonse kuti kaya aopseza akuti asalankhule kaya akuti asanene kanthu tapita limukamange sizingathandize dziko la Malawi sizingapititse chitukuko patsogolo chifukwa zimapititsabe mikwiyo ya anthu osiyanasiyana mudamangawa ndabusa kodi mpingo wa Livingstonia ukuonani bwanji kudera kumudzalimba mtima ndikupita ku mpingo wa CCP wa Livingstonia kuti mukapemphera ino of course chali chimakhululuka koma mabala amakhala alipobe mufuna munduze kuti tsiku lina pa mulandu umene omwe mudachotsa olakwira kunzuzu kumpitisa munthu kulilongwe mudzalimba mtima kuti ayi lero atakubwera kudzapemphera nawo kumpingo kuno ndikukakulandirani ndi mtima wonse musamayambane mpingo ndi chinthu chachikulu mpingo it's above political party ndikumera miti matsedera uko anthu amamva zonena za mbusa kuposa za munthu amene wapita kukapanga msonkhano wa ndale izozo mukamakhala kumaganizira ndikumaziwa mpingo so useweresa osamapanga chibwana ndi mpingo so amasewera mbusa akafuna kudzera kumawu ndikuwauza anthu chilungamo zimatani zimatheka komano zomamangana kufuna kopsezana mulandu walakwa kwina kumpitisa wina akuti angokhaula izo zikuyenera zithe zomamanga munthu musanafufuze mumanga bwanyi munthu sanafufuze ndikumapempha kuti akhale ndi chifukwa chani tisiyeni kulowetsa ndale pa malamulo a dziko lino mulingo omwe muyezera nawo zako mawaso nawe umadzakumana nawo utiwo omwewo si udolo kufuna kuzunzana ndi anzathu chifukwa kampa kazifukwa za ndale sitidya tsono tiyeni tikupempheni akuluakulu amene muli m'maudindo musiye kugwiritsa ntchito polisi molakwika polisi yathu it's very professional apolisi yathu ntchito amatha koma
chifukwa chokuti pali anthu ena pamwambapo amauza zochita amatsatira modasi ndikutsatira zomwezo ndikumayionesa ngati polisi sikudziwa ntchito yake sikudziwa ntchito nanga pa dzina likutuka sina polisi nanga polisi yo aliphe zimenezozo tikuyenera kuti tione malamulo athunso kuti nkhani imene amagwira ntchito ya polisi ndiyo tani chabwino fa polisi athu timatha ntchito kudziwa amayira kwitsa zonse zomati tantengere mkamuseki wakuti apolisi amene mlandu ukhalewu komano kumakhala wake amene akuwauza zotani zochita mapeto ake limayipa ndi dzina la chani la polisi so tikamakamba za democracy yabwino timakamba democracy kuti dzikolo democracy ndi yabwino ngati polisiso ikugwira ntchito yake bwino democracy ya uku ndikuphwanya ufulu wa democracy komanso kuphwanya malamulo a dziko lino la Malawi chabwino mmalizazenjo mameza ndi mphamvu chabwino tipita ku nkhani ina Malawi Post Corporation yayimitsa maulendo ake abasi onse Post Office Malawi Post Corporation ina mangoti Post Office chabwino inali kampani yayikulu kwambiri mu zaka za mbuyozo anthu akafuna kupanga kulumikizana kudzera ku makalata diru inali Post Office inde akafuna kutumizirana ndalama diru inali Post Office ndipo Post Office inali boma linali lilonse ndipo anayika malo oyenerera kuti anthu na mbali yofuna kulumikizana isamakhale yovuta koma chifukwa chakubwera kusintha kwa nyengo kubwera kwa technology mwina nkhani yotumiza makalata idapeza kuti atani yasira nkhani yotumizira ndalama ku Post Office kuja zidakhala ngati kuti anthu asintha amagwiritsa ntchito njira zina zachani zamakono inaoneka ngati kuti kodi kampani ipita bwanji itani idakubwera ndi maganizo ena kunena kuti mwina mmene zinthu zililimu tiyambitse kampani ya mabasi yokuti anthu adzikwera komanso tidzitengera katundu osiyanasiyana chaka cha 2019 Malawi Post Corporation idakatenga ngongole ku banki ina yokwana 700 million kuyika chikole chake ngati maofesi aku Blantyre yacha head office yawo ija ngati chikole kenako idagula mabasi 7 omwe amayenda pakati pa mizinda ya Sikuno Blantyre Lilongwe Nzuzu ina zimakafika ku Kalonga koma atulutsa chidziwitso kupita kwathu fika pa 1 July mabasi amenewa asiya kuyenda chifukwa chakusachita phindu komwe amba achita kuyambira chiseguleni kampani imeneyi kudula kwa kukhozesera mabasi amenewa komanso kuti mabasi amenewa ayende ndi mmene zinthu zikukhalira sizikutani siziyenda kusonyeza kuti pa 1 July mabasi amenewa a Post Office asiya kuyenda koma sitikudziwa kuti chomwe sanatuze njoti kuti ngongoleyo adabweza sadabweze sitimva kuti apita kukalanda building imeneyi ku Blantyre adakabwera supoyera kutuza kuti 700 million ija tidakongola ija panopa ili motere tamvapo akunena kuti ayi anthu ena tifuna kumene kuti achotse ntchito anthu ena adachotsa ntchito kudala anthu ambiri kalero anthuwo panalibe chovuta for this Post Office nale yofunika imadalilika inali imeneyo timagwisa ntchito yomwe mafanya kwera kwa technology anaoneka ngati anthu palibe ntchito mamagwira na zala mnabwera bwanji ino munachokera kuti komano inakanika kupanga adapt njira zina za makono mmene zinthu zimasintha vuto la makampani aboma mwina chifukwa cha ndali sindikudziwa kuti kazinakhala bwanji koma mmene zinthu zimasintha nayonso idakaena kukhala nayo kampani imene kusitha zochitika ndikhala patsogolo kuti nkhani ya communication pano ikuyenda bwanji pano ifenda amene tinabweretsa communication ku Malawi tisinthe pati tizitete so anadzudzula kale ena ganizo lokayamba kampani ya mabasi anthu mapanga zina za makalata ndi mupite inde mafunika kumangana patali mupite ku mabasi zitheka si chinthu chamasewera ndi mapeto ake ndi zimene zizapherezera kuti kampani yalephera kupanga yalephera sidakwanitse sidapange phindu yakanika kampani yawo ya mabasi kodi ngongole anabweza sichikhaso chiphinjo kwa Malawi kuti athandize kubweza ngongoleyo apopo akuyendera abwere poyera auze Malawi kuti zinthu zili motentha nthawi inaso I think cha mu 2020 January
basi mozi lambaso yachitapo ngozi mpaka na pali kudzi kuphalula uko anthu 15 adavulala koma asadavulale kwambiri adavulala bemochepera zidapangisa kuti ayi mabasi osayimisa aoneso bwino mpaka na kufika anayambaso kuyenda mpaka na ponto votepa 1 July kampani imene idu basi sitidzaonanso mabasi ake atani nawo agulitsa apange bwanji mafunso omwe tikufunsa kunja kuno fa kampani ja ndi ya Malawi. Ya ndithu imalandirabe chithandizo china kuchoka kuboma kuchoka ku misonkho ya Malawi imafunanso ndalama zochuluka kuti akuti ayipange bail out. Then ufuna tidziwe kuti koni ngongole ija ya mabasiwa amene mwakanika kuyendetsawa. Ya munabweza bwanji kapena munabweza zinezoza kwenda kuti auza nafotokoze bwino kodi mabasi waso nde ayende motani sopano mwagulitsa kapena azizingowola chabwino zili pa state yotani chabwino ndithu tikapumulike pang'ono mene tikuchitira program ya lero ya gwedegwede tikapumulire tibweranso. Chigawo chachiwiri cha program ya gwede kupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo program ya lero tikuyamika kuti muli pamenepo kuitsatira program imeneyi takulandira chigawo chachiwiri wa mbanda zikomo kwambiri. Tipitirize ndi nkhani zathu. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC yaletsa shampoo wina mdziko muno. Adutsa chikalata chomwe chikunena kuti pali mankhwala ena otsukira mutu mati shampoo zazimayi paliso abambo ena pano ndizatose amakondanso ndithu atikutsukira shampoo amene shampoo otchedwa Dark and Lovely wama 50 mils amene amatsukira mutu amene akunena kuti ndopangidwa kuchoka dziko South Africa amene akumati mukatsukira akumayambitsa mabala mutu. Ainake a company imene South Africa aitanitsa mafuta amenewa zotsukira zimenezi kuti zibwerere. Ndithu mafuta amenewa adapangidwa pa 1 April 2023 matsika musuku ngati muli ndi shampoo wa Dark and Lovely okuti date yake kuonesa 1 April 2023 kumabwera uku amene yoyo simukuyenera kugwiritsa ntchito ali ndi zinthu zina zolakwika ne undu uthenga pano timapatsana mauthenga mina mutambasule bwino fa anthu ena amati tidayambira kale kugwiritsa ntchito lero zatani mutambasule bwino komano amene amalemba madate kuti Malawi ndi chisimo tikagula chinthu sitimaona date kungochinyamula basi kandi chidatha kuyambira lero ndi chisimo mukapita mu shop kuona kuti kodi chinthuchi chinapangidwa liti komanso chipanga expire liti kwa basi anthu ambiri tikudya za expire olugwisa chira funa expire sitimadziwa tsono mukaone kuti chinthu chomwe chinapangidwa shampoo wanu wa Dark and Lovely ma 50 mils iwa ndi wa pa 1 April 2023 amene ali pa kuyambira kandi pa 30 March kumapita uku pa 2022 ndo bwino komano pa 1 April 2023 amene yu ndameka ainaka kampani imene South Africa akumuitanitsa kunena kuti sazenda ndinagula panganizo kuti mukabweze kapena musagwiritse ntchito chifukwa chokuti akuyambitsa zilonda mutu chitukuko nchofunika kwambiri komano tigwiritse ntchito zinthu zoyenerera nde amenewa atutsakalata kuti iziwitsa ifenso kuti inu timakufunirani moyo wabwino moyo uthenga ukupezeni chofunika kwambiri kuti inu mutu one ifenso tikuoneni komanso kuti chituko cha dziko chikhale patsogolo timafunika moyo wathazi chifukwa timabwera zina kumaziwitsana kuti kodi izi tikuyenda kukhala motani nkhani imene ya Dark and Lovely 50 ml shampoo amene yopangidwa dziko la South Africa amene anapangidwa pa 1 April 2023 kutsika msimu amene soyenera kuti mugwiritse ntchito 1 April 2023 ameso yari mugwiritse ntchito ndi makamaka masaluni ama barbershop kumaso kunyumba ameti magula sese zimene zizi zachitika chabwino nkhani yathu yotsatira bambo Banda ku Kenya kunavuta zionetsero kumene kundithu zidafika pa chimake tatifotokozerani kweni kunali zotani ndipo pano zili motani ku Kenya anthu oposa 160 amene wavulala anthu 22 aphedwa ndipo pafupifupi anthu 300 akumveka kuti amangidwa kumeneko kunali zionetsero
anthu anapanga zonetsero kamba wiki atha zinamba pang'ono kufika lachinayi kufika loyuka pozafika lolemba sabatayi ikochemeratu zinafika povuta kwambiri kumeneku anthu akudana ndi lamulo lina lomwe boma lidakhazikitsa ndipo ku parliament lidakavomerezedwa yokhuza kukweza kwa misonkho. Cholinga cha bomalo limanena kuti likufuna kukweza misonkho m'dzikolo pofuna kuti lichepetse kubwereka ndalama kumaiko akunja komanso m'dziko momwemo komanso kuti deficit ya budget ayichepetseko. Paja deficit nzokuti umakhala kuti uli ndi 20 kwacha koma ukufuna zinthu za 50 kwacha desate kwacha inayo ichokera kuti chabwino kukweza misonkhoko amafuna asokerere kuti pasamakhale ngongole komanso kubwereka kwa ndalama maiko ena kapena mdzikomo anakweza mtengo wa misonkho kaya pa buledi pa mafuta ophikira pachina chilichonse madaipa za amene mamobile phone zomangira ma construction materials even zipangizo za umoyo zoma zinakapangisa kuti nkhani ya kuchipatala ikhale kuti anthu azikapereka ndalama zambiri de anthu kumene kwa chinyamata kudzera pa social media osamayiderera adabwera pamodzi kumemezana kudzera pa social media ngalino kuyamba kupanga zionetsero mpaka zionetsero zimene zinakathera ku parliament mpaka napeza office imodzi ya MP wina mpaka na yatani ya otchedwa pomwezo kuti anthu ena mpaka 22 kumene aphedwa ndipo bungwe lomenyera ufulu kumene kulifufuza koma zitafika povuta taonano president Ruto akunena kuti mbiri imene sindisaina basi chabwino zabwerera tiona kuti tichita bwanji chifukwa chomwe chimachitika chimozimozi kuno ku Malawi ndalama zathu zomwe tipangira chitukuko maso maiko ena mu Africa zinakamba kale zimakhala zimachoka ku misonkho zina zimachoka ku ngongole zomwe kubwereka kuti likongola dziko muno kapena maiko ena kapena anthu ena kungotipasa ma grants ndechi mapweteka anthu ndichakuti mukakweza msonkho muziwe kuti china chilichonse chimakwera chifukwa chokuti munthu opanga chinthu uja munthu opanga bread uja pamene akwezera msonkho iyeyo amakweza mtengo okuti azipanga asokerere beza makapweteka munthu omalizirayo de munthu amene uja malipiro ake amakhalabe kuti ndi 20 kwacha koma bread ndi 15 kwacha mapeza kuti ndalama sikulimba zinthu zikudula moyo wake ukubwerera pasi ndi chifukwa chake anthu amene wamatani amachita zonetsero zimene zonso tsopano chimapweteka ndicho kuti mumakweza misonkho komano sipamakhala mo strict measures ndondomeko zofuna kuchepetsa mmene boma akuluakulu a boma amagwirisira ntchito ndalama mumapeza kuti akuyenderabe zimatiyekisi zimagamoto zokumwa mafuta ambirimbiri okuti mafuta amwezi watha akukumana ndi mafuta amwezi uno asana amalize ena amakasungunula ndalama zopa filling station akulipiridwa matijanizi zazithwanithwani m'manyumbamo akulipiridwa mazi akupasidwa ma airtime okuti airtime uyo munthu khoza mpaka nakumakumana ma airtime ambirimbiri okuti azayimbira foni mpaka nakuti mikumano ya ma airtime anawo akulipiridwa marentiyo chani ndi misonkho yambirimbiri inde zimawawa ndi ziti zimene zonso chifukwa mukamanena tufati kuweze misonkho mukuyenera soti kuntondako mukuyenera kuti kodi yawa mukuwapanga bwanji muchepetse kundunako nduna za bomazo kunena kuti nduna za boma wani mataxi sitikuendera alese ayendera toda kulola nkhani ya mafuta tuwika mwakuti alese azizilipira ekha madzi alese azizilipirira ekha amagetsi ma units amafoni azigula okha alese mwana wacha fizi azilipira ekha fasi mungamaphinye anthu kufinya anthu kusangalala azikaja kuntunda kuti mina eta kweza chani ndikuze ni budget ya dziko lino chopweteka ndicho kuti ndalama zopita ku chitukuko zimakhala zochepa zambiri za nthumba koma ndalama zopita ku malawansi ndi ku malipiro ndi kulipirira zinthu ma television athu kandi ma units kandi fuel ma school fees malawansi ndi zambiri kuposa zomwe zimapita ku chitukuko so ndalama zambiri zomwe dziko muno moti makhoma misonkho ku Africa zimakhala kuti zikuthera ku anthu mwali kuntunda matumba mwathu akunjoyera diwo atera president aluku osa kumene chigulu chose kumeneko mapesesa zomwe zimakhanga zikutani zikupwetekana pamene tidanena kuti ayi tichepetse ndalama izi wadafinye pang'ono aphunzitse
malipiro aphunzitsi akwere olo no nduna yese yaboma izipita kuchipatala cha boma amene akufuna yekha ndalama zake azikhalipira ku private muzapeza kuti zipatala zonse dziko muno muli mankhwala zalongosoka sapita komweko nanga madokotala akulandira ndalama zoyenera faona ntchito yawo anthu aja chifukwa chakuti iwo akadwala amapita ku zipatala zakunja zipatala za private ndi chifukwa chake maganizo ofuna kukonza izi akonze zipatala dziko muno olo madokotala manesa andire malipira bwino samakhala nawo chifukwa amazoona kuti ine ndilikale pabwino ine ndili bwino ndiganizira bwanji munthu odani abasova ola bwera kuze kuti zakukhozera chipatala bodza ngati iwowo atapitirire kumapita zipatala zakunja pakwena kukhala lamulo lonena kuti chipatala wina yese nduna yaboma kama CEO amapalastatos iwa akadwala kuboma ukafuna pito private ndalama zako mwana wina yese sukulu ya boma muzapeza kuti aphunzitsi malipiro awo akwera zinthu zilongosoke muzapeza kuti makope akupezeka chifukwa kuti ndunayo sizafuna kuti mwana wake akakhale pasi isinakatose ntchito za madesk za makope malipiro amaphunzitsi foti iwo anawo timalipirira timalipirira kuma private amene akufuna kupita zimene ni fundo zokuti ifeyo tikambirane ndikupanga demand zizani zizichitika amene afuna kupitisa mwana ku private azikalipira yekha chifukwa simungamachole anthu ndi nkhani yokhuza taxi kuti anthu ena azikasangalala kwina kwache izo nzowawa ziko muno msonkho ndi ukuwawa kwa basi ziko muno msonkho ukuwawa ukupweteka zonse zijatika kamaka misonkhoyi kufuna kuti chuma chipite patsogolo misonkho ndofunika kumapitisa chuma patsogolo komano amene ali kuntundako ayambe kukhala anthu okonda Malawi pochepetsa moyo wawo kuti usakhale ofuna kuononga misonkhoyo koma zooneka kuti akulira nawo Amalawi zina zomwe anthu amapanga demand kuti kukenyako chabwino pakhomo zinthu zikafuna zina timasiya kaye ndichoncho tu pakhomo mazowa kuti izi pano ngakasimuona mwezi uno zinthu zikufuta monga bambo ngati ndi mama wa bottle 7 pawi pa tsiku mwina ndi dzimwe limodzi kuti anthu azoona kuti ndalamazi zizipita uko anthu ajaso pakhomo amamvetsetsa famu kamauza anthu pakhomo kuti kuvutika koma iweyo wabwera akuona kudya kanyenya uko bwana ndichijampa chanyowani akuona kuti iweyo wabwera waledzera olozewa zonthonda ndigulira anthu sapakhomo samambekala iwe wafuta iwe chinthu china ziko muno tikuyenera kusintha ndi zinkhani zimene zizi chabwino Amalawi akamavutika anthu akuja kusazooneka kuti ali ndi mtima othandizawa tikuphinja anthu cheso masonkho chilipo komano kuntunda anthu zimafuta zawo zili pabwino ukamati chakuti chakwera ngati sakumva kuti kuti chani zimayinitsi zamagesi zungo mayinitsi ama ndalama za Malawi ezosayenda zomwe zizodani zopweteka chabwino timakamba chilungamo timanena menezi osatenga mbali kungola kufa zinthu pene zili mukwiye koma ndizoona nkhanizo kuti izi zomalipirira ana ma physics kumene ndizithe ya fizi simai wala chabwino ndikoza kuseva nduna zonse zikoza panics aba ministry amagwira ntchito ndi ma PS timanena chilungamo zoona de oina kukhala ndi TX ndi fuel wambiri ndi dokotala kapena mphunzitsi wa ku primary ndi wa ku secondary azithamanga bwino agwire ntchito amene akwenda kuphunzitsa mtundu wa dziko linolo mtundu wa Malawi zoona de tikhozo kamba inafe ulimi kubwera nkhani ya mega farm amene asakukondwera akambe nkhani ya mega farm basi basi mlegeze pompo mwachiona po chimakata kolola mwina chilipo atifotokozera koma sichikuoneka chabwino zili mujeni ma processes chabwino kumaliza motero program ya lero ya gwedegwede awati bambo Steve Kono Banda utizikutira nkhani zimene tinabwera nazo pa makina Someya Chitera pa FCC Tadala Manda pa kamera Maxwell Frank ine ndi Selina Dumbula timatokoza kuti mmakhala pamene pokuonera program imene ife pano timabwera kuzakamba chilungamo osatenga mbali koma kunena zoona zokha mmene zilili tapitizani kuonera ma program ena otsatira gwede